Eh, mano lah Idir ko? Halo. Dir. Apo maksud? Ko lai di umah. Ah, tolong dikumpuan kawan-kawan, ba ka kodai Nilis. Ah, dah tu, baso nanti ajo situ, posan minuman kali, makanan, kalau lai ado makanan situ, ah, posan sakali. Awak ka situ, ah. Dih, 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 ndak gaya dah. Jan batelepon ni kawan lu. Alhamdulillah. Mau gaji YouTube kini. Halo, assalamualaikum. Ah, kapado kawan-kawan, kito bakumpul kini di Kodai Nilis. Ah, tu apo dari Pak Sutradara tako nah. Samo ka kinto kini. Tau berang di, up. Pangitau. Ah, ayolah, mau bangkek tu lai. Alah, assalamualaikum. Ka piti kah? Hah? Mungkin lai. Eh, piti kah? Dan aso itu nah. Barang lah piti, kito kan limo. Itu, itu, lah batuka lo tu, ya. Sutradara. Iyo nah. Iyo. Iyo lah, pansa tolong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, lah, piti po. Sekolah, sekolah, sekolah. Lamo tibo, Pak Sutradara. Alhamdulillah, ko alun lamo dah. Ah, lai angek tangan lai. Wah, tu kalau tombak kan. Sehat, Pak Sutradara. Harusnya begitu. Itulah kito kan, dapek anggota ko, itu keinginan awak. Aduh, samo foto ndak, sadia kito tu. Apo kaba? Alhamdulillah, ko agak tasirok-sirok dah, saudara. Iyo. Iyo. Di hari-hari beda, di hari ilang lagi, namo mah. Kan itulah, dak. Yo, berkat perjuangan kito juo, yo. Alhamdulillah, berhasil. Alhamdulillah, amin. Ya, cuman itu yang kito buat tadi, wak kan lah, wak telepon Idir tadi, dak? Ya. Telepon, ah, tolong ditelepon kawan-kawan, ah, tu kok ado makanan, minuman, tolong disedion sakali, nah, kito makan basamo, kan itu jawab tadi. Oh, betul. Kan lah, lah, apo, lah, pesan. Ya, lah, apo, nggak nulis sakali dah, kok. Ah, ya lah. Ya, kalau lah apo, lo langsung aja gitu lah. Ya. Apo lah, siapa ni? Telepon dia menjaga. Lah, lah. Hah? Iyo. Aman tu, aman, aman. Lah 2 tahun dek buat konten. Kan bonus, eh? Hah? Bonus kok mah. Ya, tapi itu, jadi, apo namonyo tu, eh? Ya, kalau lai basumangek gitu kan, nyo tetap akan berhasil. Tuh. Kok dapek iyo ndak, Pak Sutradara? Ya. Berhasil gitu kan. Nah, cuman ya itunyo mah, nan di apo dek awak tadi. Iya, iya. Sebenarnyo awak tadi gak, cek awak, kecek awak yang ka talambek tako mah. Iya, iya, iya. Sabab awak pai ka bank tadi dulu, pai maambiak piti tadi nah. Oh. Lah. Jadi dari bank mano tadi, ya? Eh, bank tadi. Oh. Ambiak piti. Kok lah, bakpo bumbu yang lebih tambah jo dia? Iya, bertambah lah. Berarti, oh, konten kito ko lah berhasil. Alhamdulillah. Berarti lah gaji kito mayar. Lah batuka lo oto lu. Nah, berarti perjuangan kito dak sio-sio, dak? Alhamdulillah, alhamdulillah. Dak babi-abi bodak ajo. Jadi, sado-ado yang nan di siko makan. Hah? Ado, ado. Lai tolok jo itu mah. Lah basadio, lah ado biaya kito untuak makan, untuak transfer ado. Ah, pokoknyo dak ado lai. Alhamdulillah, alhamdulillah, berhasil. Ah, ayolah, makanlah lai. Makan basamo. Makan, makan. Apa? Buang kali ini, apun tu ni lah, apun tadi. Lah, lah. Tu anak tu, anak tu lah, lah, dok, eh. Lah, lah, Nilis, Nilis. Ah, langsung kali. Langsung. Iya, iya, iya. Oh, iya, minum, iya. Pakai tolu, Pak? Eh, iyolah. Iya. Apa pakai tolu lah, Pak? Iya, iya, iya. Siapo nan kurang garam, siapo nan kurang asin. Pokoknyo. Rantak, apa bumbu ya? Sampai lo. Nah. Itulah anggota awak dulu yang jago masak kan. Nah, itulah. Apo menu kali ni, Lis, kah? Ado mi ayam, seblak. Ado seblak, ya? Ado seblak, ado. Nah, itu. Di Pamatang Panjang ko jorong aja, jorong Kota Tangah, eh. Jorong Kota Tangah ni, Lis, mambuek seblak ado banyak lah macamnyo, ya. Jadi warung apo namo? Warung Ramadona, ya. Hah? Ramadona. WF, WF nah. WF. WF. Warung Rahmadona di Koto Tangah menyediakan menu makanan mi ayam, seblak. Alhamdulillah. Ini lah abih sado mah. Kowik lah konyang saya. Ya, wik ko yo lah bantuak bungkuang sendok dia. Jadi nan panggilan sutradara tu kini ya nak. Kalau kecek awak, apo namonyo kini teh? Iko dek ado lo acara, ha, nyak acara nyak kamanakan lah manelepon lo tadi. Ha, jadi nan baitu nah kini. Kalau masalah iko kan kito lah, ado lah minum, lah makan, lah sagalo macam. Kan labiah konyang ya dah. Alhamdulillah. Ah, cuman yo itu yo, yo moo kapado kawan-kawan. Ah, kuah, apo sobok dak? Kalau nan masalah minuman, apo makanan sajo tadi, ayo, mohon lah, patongan dulu, ha. Dah, dah, sutradara, bayia dah. Dipatongan dulu. Apo sobok baitu? Tadi awak dari bank tadi, langsuang awak bali amplop sakali. Ah, jadi awak bali amplop sakali, langsuang awak paisian ka dalam amplop untuak kawan-kawan. Ah, dan juo kalau yang masalah amplop, ah, itu yang mohon lah kapado kawan-kawan, eh, tu, eh. Eh, jadi nan carito nan inti kini lah manarimo honor kini, Mas. Alhamdulillah. Ah, Alhamdulillah. Lah 2 tahun mah. Ya, cuman itu, cuman itu, ya, pokok jan salah lo, pokok deh. Mungkin dek nan salah seorang mungkin ado yang talobiah daripado pambagian nan kawan-kawan. Macam apo? Jadi, iyo agak talobiah kapado Idir, apo sobok baitu. Inyo setiap kito mambuek konten, ah, inyo lah salalu pemeran utama, eh. Yes! Ah, iyo agak talobiah nah. Nah. Nah, iyo, mohon lah. Iyo, mohon kapado kawan-kawan. Kan dak gaya lah. Dak gaya dah, nah. Itu, nah. Ya, tu lah yang biaso, ya, nah. Ini baitulah kapado kawan-kawan. Cak awak kan arok awak tokoh sutradara kawan bayu. Ya. Tapi piti dak lalu masuak ka amplop. Ini atong kan awak nan pemeran utama namo deh, balobiah namonyo. Iya, iya. Ha. Bia dah maju ko sabe. Ah. Awak bayu. Di kode-kode ko bali mah. Ya, mantap. Nah, nah, cak warna lah. Dak usah untuk kito lah. Ya. Nah, tu si kode ini, si kode ada maju. Iyalah, betul lah. Itu je nah. Iyo, masalah. Ayo, untuk apa ya? Ayo, Pak, kau, ayo, Pak. Eh, kau untuk apa cara, Pak? Awak bayu, makan ajo tu, tinggal makan. Ah, iyalah. Lah. Jadi kini, ah, apo sobok itu awak dek ka copek, eh. Ayo masing-masing, ya, tu awak bagian dulu dak. Eh, Ilis. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, terima ya. Dimanfaatkan itu yang telah diterima, Bandi. Ya, makasih, saudara. Yo, yo. Alhamdulillah. Terima kasih, Pak. Yo. Alhamdulillah. Wah. Jadilah. Lah boleh buka. Pokok ya. Dir. Ya itu nah, Dir. Ya, mudah-mudahan kito ke depan ya semakin jaya, apo kito lah. Ditingkatkan gitu, ah, ya. Ditingkatkan, apo kito leh. Eh, samo-samo rato nak esok deh. Ah. Rato kito jadi pemeran utama esok. Ya. Aja itu bisa ya, cuman tentu dicolek aktingnya dulu. Nah, ya, nah. Ayolah, kalau itu misi wak dulu. Nah, inyo kemana? Ah, apa nih? Untuk ini kan namanya honor kita, berarti kan untuk minggu besok lah ado rencana. Lah ado, lah ado. Nah, itu jan dipikian lo lai. Itu tu jan diabiah-abiahan lah, nah, cuman itu. Dilokean kana apo, weh. Kalau masalah keuangan ko kini ya, piti nan ado ko. Nah, jan sampai kito berpoya-poya. Pergunakanlah yang seperlu lah. Itulah. Dapek juo bali iPhone soleh. Ah, iyolah. Tanah nan ka diboli ke, ya, tu ah. Iyolah, misi apo lu? Ya, kawan iPhone 12, wak iPhone 11 ni. Dek, boli mah tadi. Di kamana-mana piti dulu, nah. Gampang lalu, Pak. Iya. Ayolah, barosi, ha, boleh. Alah, misi lu. Yuk, hati-hati di jalan. Assalamualaikum. Hati-hati di jalan. Salam. Alhamdulillah lah. Lah 2 tahun kito buek konten, ha. Lah, mau tabuka lah, lah. Ah, jadi. Nak samo sonang hati lah. Buka, buka lah nama. 2 tahun kito, ha. Jadi 1.000 satahun honor awaknyo. 2.000 saurang ni. Ya. Eh, dia lah balabiah nah. Ya, lah balabiah nah. Itu namonyo dek balabiah kok dek sajuta dek. Lah itu dah bansu lah kami lo. Ya. Kok dak lah Idris nan kamari kan tu lah bansu kami lo ah. Apo lah salah kito. Makasih banyak ah. Model itu sutradara ni lah mabian pitih kito nak, lah nyo abian pitih kito kok model ko mah. Abi deh, abi. Lah, baliak deh. Kok dek nyo oto yo nyo boli dek awak, apo dek awak minta boli jo pitih 2.000. Tolok ko model ko deh mah. Ini dah 2 juta saurang. Ah, ni kini bayia utang leh. Bayia utang leh. Etong ko ha, ko buah deh. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, salapan. Kali 15. Apo ni? 15. Etong lah sadoe. Lai pandai ang bakali-kali. Ini yang kau manyabuik, nan tingga bayia deh, nah. Tapi kalau biar. Entong lo masa ni. Apo ni? Pokok utang bayia. Satu buah apo ni? Ni barapo buah? Lapan. Salapan. Eh, ayo, kali 15. 15.000 saporsi. Satu 15 nah. Barapo? Lai pandai ang bakali-kali. Satu 20. Ah, satu 20, capek. Ni lah pasti utang satu 20. Lah, lah pasti nah. Kan dak ado tambahan yang lain yang dak ado dah. Dak. Ah, pasti satu 20. 2.000 dah ni. Itulah ang takoh, ongok ang dak magak deh. Sombong ang. Bayar. Kalau dia ada dua lai, itu nah lebih darah ni nah. Apo caro ni, lah, jan pitih itu mah nan awak pokoknyo nah. Den ndak mau tahu jo urusan itu deh. Pokoknyo waang tako bajonji deh, waang nan mambayia utang. Iyo, den nan bajonji. Cuma koto-koto goman lah, kadang lemang ya. Jo sisi kodai den nan mambayia tako, sombong lu nan mano leh. Nanti suruh den coliak nan rokok tu. Pokoknyo den ndak mau tahu. Baru ni den apo. Dak ado empak dia. Den dak tontu. Den dak do mau tahu, dak nampak no, pokok utang ang harus ang bayia. Copek. Eh, apo je ni, ni dak ado pikiran pitih ko. Den dak mau tahu jo itu den. Yang penting utang ang bayia. Kok idak dong pitih alok basuah. Mau ba alok ka ken. Basuah alok dah. Den dak mau tahu den utang harus dibayia. Copek. Ko bawa lo orang. Alih lah, montok. Ko juo je. Itu jan sombong dipatuian jo. Ko dak isi kodai den nan nak mambayia. Jongok-ongok den nan nak mamboli. Copek. Basuah alok kin. Kemudian tangan ni sutradara untuk kosok. Den dak mau tahu jo sutradara. Den pokok nan mamakan powi ang wah. Ha, ko. Ko basuah alok dah. Bontok ko sutradara je lah kalau untuk. Atau wasi cak wak, awak. Banyak dapek pitih, balobi awak je. Ha, ko ha, kojo deh ha. Dan nonton lo orang. Ondeh pemeran utama awak je. Ko tambahe ko. Eh, ko dak alok tako saduik. Dak tontu dek den, den. Yang penting utang ang banyak. Ulun tontu ka tabayia dek itu lo pokok le den nah. Ngojong kawan namo sutradara. Ini deh montok ko ni. Masuak alok di rumah dak masuak alok ni bini den ni. Pitih dak lah, aduh, mambok den dek marok itu awak. Banyak alok kumuh. Yang dak ni ilang sajo ni. Dan lompen muko lu, Om. Lie! Wah, lie! Olah, ni, olah, ni, Les. Apo nan olah? Olah, nak ngadu. Akang banyak bono. Nak ngadu, cacai. Indak, dak bisa. Sudah mano alok ni lu? Banyak, bono. Tu kok banyak? Mangko datang otang tu, ha, jan godang bono. Kok indak, den boli si kodai Nilis di boh. Arok. Ni lunas utang anak iko, eh. Oh, lu leh, saparo bunyo. Ndeh, iyo nah, kalau amak Nilis, eh, nah. Dak dek kalau amak den, salewang nan lomak tako den nah. Dak dek salewang nan lomak den. Namo bajilek pinggan ni den nah. Ini sutradara coliak lah ni. Dak tontu urusan jo sutradara di den deh. Etek bangga. Ah, kameramen satu nah dia. Kalau habis dah. Aku, iko lobiah ni mah. Kalau habis pitih dak ni. Teliyo cak awak ni.